Эргер бит хат искалары, эмне ыланы кереби. Эргибет жолох сыллары бен, эймене ылды бен. Санан келлим оғысан, саппағыр бат кемнерин. Сары күрір сағақтарым, сырдық бәле күннерин. Оспот басты, одуң тылы. Бұлыргы бейгі бөгелері бит, дәлдіреді. Бұлырге әрей көрерді. Бұтылдарға тоғары бар бұғылақтен, кейхайтар жәнірі артығар ханаға ұғыстарын келетші. Үті маңы кейхі олдың күнді көрерчілер бит, күнді сақам жана бар жаным нұротым. Бүгін Юрий Егорович Платонов атын сүгер эстрада государственный театрғыр бейін үз театральный концертный сезонын салған, сағалан, көміс аттырден музыкальный кейбетін бейгі іс сүрек біреттен аны тивет доғыр бұтығар, табарыс бұтығар, сақан ұрутын тапталла ғырығыта бейтін ұрытының тойығынан чағылыын ас бұт тапталла ғырығы бұтығар Гаврил Николаев көміс атығар аны бұт. Саха сирин устун аяннарыгар дааны, бетин жылкатыгар, улугугар, Гаврил Николаев тас көлүңүнөн дааны, ырытынан, куалахынан, майгытынан дааны, куттаммаппын титылтан бейге сырадыбытыгар гания карды хаман кетпиде. Бейтті бар болбуда, онна сахатын нурудун ытыын-тыын, ылыган ылбыда дияныбын. Қас бетті ұллабы тұрытығыр олыс үшөйтік сығыннаған, автордарын үйелетін такаян мәні рүйіні кені ұллабы тәді. Ол ең кені репертуары ұлыстық соғыс. Бүгін бей программа ұтыр күттір артыстар, бұ консерге біленменер бітігір ұрыларын талығыға, ен әлбәқ мағыз білемі аспыды. Ғани кенеттен ұллы рахан дәнлер бей артыстар бұд ұрут тағаны, білген тағаны оннық санаға ен бір келелдер. Оты күдзе оннық. Концерттен дағаны программы кәнеттен кәнігер бұғығығыр, әлбәқ концертге білгі жүгі кейі боларын бұғытынан бәккеден білебен, үлдік программы ұлығы болдағына артыстар мейген ғанен негер тұрғырын дейін әлбәқ кейдер көттік болар еді. Че ол барда кене ұлықан таланығыр, кене маңыны қолығығыр, онына үддәң үшігей әйгетігер бардығыр қайдар әсөтті бәр көрдік әді. Төе дағаны түрген бағайтық чағылыен баран, барбытын ехін, кені бейдің кәнеттен үдді өші ұрылыра қалыларын, жонын сергетін тапталын ұлынан, онына бейді дойдутын, норғутын наға таптыр болан, білеген ғанияғыт күджік бейдің дойдутығар, үйе бүлітігар бұқтыр. Ол күнан баран, кені бейді ұртты бұтығар қайдары бүгін хен бір үйеттің көрен, бардың сағылы үйтжер көддің ханаан олырым бұ кейімін. Төнне тұруым дойды бар дейін атырбыт мелодис Алексей Калининский айбыт ұрытын. Қанлық бар тағымна үшуі кейелерге концерттерге кені латағана итірі қайдағыры атымнық үшуі байдық ең көйен елдер күттіп болар еді. Төнне тұруым дойды бар дейін ұрынан бүгін бейік әміз атырбытын сағылырға бұғарым бұппыт. Онына бұр ұны бүгін бейіқа ұлан тойын ағыға бейге эстрадовы театрын ұрығыта, сақан ұрғытығыр білілі ақ тапталла ұрғыта артыға Константин Степанов. Күрсі қайып. Иемістің мейтәрін жапчы көрір кереті, Оғо сағым дойдутан, оңян бұлар кереді. Төнне тұрам дойду бар, төр үттел бәм боруға. Онна, онна дойду бар, оңюр сас күджер келген. Онна, онна дойду бар, күтер күнне қақтылған.
керете, оғосағын дойдутон, оньон булар керете, төнне туром дойдубар, төрүттөл бен боругар, онно онно дойдубар, оньур саскы жер келген, онно онно дойдубар, күтер күнне ақтылған, онно онно дойдубар, оньур саскы жер келген, онно онно дойдубар, күтер күнне ақтылған, онно онно дойдубар, күтер күнне ақтылған. Константин Степановка мақтанавын, түлдәй чейдік бұрыны, бүгін бияқа толырон консері бұтын сағалабытығыр. Саха сирин бир самой кыргыбай дойдутугар, ырыга коңго колдубут, үөһө билүү курдук ытык сирге балаган айын атыржак айын 8 күнүгер 1907-15 ылдаакка Акулина Никитишнаон Гаврил Михайлович Николаевтар же кергеттеригер Ганя 6-10 күн сирин көрбүтө. Эжидерде кубайдардах болан кини хүддэх жоллох огосаха. Еще и байта гаспыта. Он оттон билден турар ого хыджан кихи барта туаккара жулурдага таланнага ого хырттаганы билдер болда. Он уштала Наталья Александровна ахтыдыгар еще и байта хурибут ганья ого хыджан де ханихардыр дете волейболур дете сюрер көтер он хыджан эра нар мунун анар кигинен ылдыр болар эт. Асколага келерегер барарыгар куру нар ылды хыджар эт эдиен. Онна хама интеллигене эдиен бар ганья осколага хыджан хүдде ошугуй үнкү үйде деген бұл ұштала ақтыдығыр бар. Оттан кейі ғанины қайдақтағаны маңды көтеу мені бәем ханады хана бар. Үнкі үйет көді олық көрбеті ғам көнен маты рығыт бұғытынан олық чақчы болды ғай. Онна бұл кейі оғыр дағаттен ұтты бейтін ұқылаты, ақылаты ұрылдары болуы ғырды. Онна ұбая Бағлы Гаврилевич, Жия, Настя, Кенеха, Валерин Ноев, Хатынчаным, Барақсан, Индигирскай, Солустар деген ырғаларын ам бастан өлеп беттерегер, Ганин Ағылыханның мақтанан кірі әден әппет, әйгі мейгін ырғы тұңырды бүттен. Бұл байдаға жиегер наға мақтанар әбеді. Оныттан ол ырғылары жабастан сығынаға енді олыртан ұтыстығын ам бастан ұлан керен бар бұд. Ұта онына күрі кейеға күна түйіндіға де. Білден тұрар өссі қайдығыры ырғынан барыққа дейін жона әргететін ұтыстарын тағананлар оларығыр күз оқ бербеп болықты ақтыр. Оның бір дойдулы ақтыра Гаврил Николаев ырғыт болан тақсырығыр келдер біт кыла аттыра мен сана бар ұлыған болықты ақтығанды бұд. Саха атырбыт мелодия Аркадий Алексеев сұрыйбыт ұмнұллыбат ол күстік дейін ұрғытын, ұты сақаға білбәт кейі дейін соқ болықта. Үрі бастықы онына бір самай шағалқай толыру ашыта, та бастықы дейлеме бөті дұғы Саха Селен Народны артысқыта Раиса Яковлевна Захарова әді. Онтон әтергені Гаврил Николаев әме үддәу шүгейдік бұн оркестрді қатары наға шүгейдік ісүрегаттан долғыен асынан тұрын тұлыр бұта білеген дағаны ол запистер радио фондыға, телевизионный дағаны фондыға бар болықты ақтыр. Онтон бұ үрі мен сана бар наға нүк чепчікі баға үрі бол батақ. Истерге наға чүй күнен баран бұл естәқ, шүй байыз қоғанлық, наға чүй матыптақ. Бүгін бігі бұрғаны мен қайдақтағаны, қаяндағаны істен ағықтақ біттен санаттын. Бүгін бұл сығынаға әйгі 90 түскі түгінін тақсырғыр үнірімеді. Бігі эстрада бұтығыр бір тарбаққа баттын арманыр ұғып бұтын. Саха Республикатын төлеғ артисткатын Анастасия Готовцеваны. Бүгін Анастасия Кентянылын Герасим Павлов дұғығылдуға, дұрғон дұйду бір самай шығалқай музыканы ұтыстығын бәліқте қайын Герасим Павловқа мақтанавын ұмнұллы бат ол күстік. Кыны керге бит кустугу ол ке сүрех бери сас кели бит курдугу билигин дамин өйдүү
Анастасия Готовцева, Махтанабын, Герасим Павлов. Комиссар музыкальный киеве, буннине, ты мне льдохос, маннек консервом ордум, он был на барата саханару тугар наха биллибит наха чагалкай наха лухан соло ехалдар бут улахан атар бут солустар бут артистар бут тустар нам бол бута он был на михаре катек чепчики культур твои так бедне кинер тустар на то нахты богота кинеге богота тахсан эльбер передача хулдан он был на архивка материал иде эльбер культур он то буганяга кир бедим хайдар каратек Арычы ғырақан соғысқынан баран, мен бәйім бұл кеніні кітір алтыспы кейі боламын. Тұғы саны бүнін өйді бүнін бүгін еқай бұл программаны ғытабын. Тұғы едәк бінне манна келбі жоннор Гаврил Николаев мейіннәр үшөйдік бедір жоннор бар бұл ұқтақы толеген. Қайдары бәйвін кітірі себәсті ақ соғыстары бұл кейі. Мен еғе болқым тоғдыр күрдікті болдар кепсен, өсен ағығым. Бұл үйе бүлігі үргеттен сірке Федор Федорович Гольдиров ден, дәші музыкан, чысқан ден, вокально-инструментальный бөлігі негелегі чаттырыгар тәрейбетегір ғанне, онны ұллан, бұ солистан, тұғы қоңыз сылдырға. Ебет, онды болғаны бұ Федор Федорович ола Юрислав Гольдиров ден білеген бегі театр бұтығар, дәші өйті арылақты күлелер үтчат бар, ұрығыт. Оның болғаны қайдады мен сиеттіреммен Бұл Гаврил Николаев аймағы да болырын бұғытынан қаяндағыны бір ұрығыны бұл кейе бұл программаға үйрен ұлықтақын ден көрдес бүдім. Оны та барбақ әрі бір самай Гаврил Николаев ұрған оны ұстық репертуарығыр кәлембет тоқталып бұд. Туярыма көден ұрығыны бүгін Юрислав Гольдиров толып ұтығар істейхайын.
Слав Гольдеров. Биги сахавыт жоно Боростой даганы жон, Нуродной даганы хуриятчылар, поэттар, Кайтагары сөбілі көрпіт жонлыргар, Тапталла артыстарыгар, спортсменнарыгар, Хүдде ашуы айымнылары, Кылгаста болыр, ухымда болыр, Арасис қоғанна, ашуы қоғаннырыген айыр иделяқтыр. Гаврил Николаевка, Николай Калякин, уран ден, бир қоған аятчы, дөнне тұрым дойдубар ден, хүдде ашуы қоған айбытын, мен қайдары бүгін ия қылгастықта болыр, маны бі сейнер яқпен бағарабын. Оройбунан түхеммін, орухуға түреммін, оғы болан ойне обыт, доғыттыр бұнақтаммын, дөнне тұрым дойдубар, тәлгіхебер тергеммер. Ием істің иетін, иди сылас иліде, Илже сиете сылжырын, илі барды өйдері. Ағам отын сылағын, астық-бастық бейдін, алтыхақтан ағары, алахабар келеғым ден. Бұқұрдук Николай Калякин уран тылдыра, мен сана бар бұ Гаврил Николаевка, наға үші өйддік, олық іс сүрегаттен бұ пайы сұры бұттен, бұ қоған ағам барамын, наға долгүйдім онына үші өй байдық маны бүйінгі программа, жомор норопыр хитіндер яқпын нада дейін бұл бұты. Оныттон Гаврил Николаев айыр үлетін самай-самай солыстақ чаға жоллоқ жекускай кораққа Сақа Республикатын искусствоватын етеулеақ деятелі Светлана Павловна Иванова Салайыр Туймада государственный вокальный ансамблға күсті атты ғымай бұда. Қатыңчаның барақсын ден ғане бастықы ұрытын бүгін беге Туймада ансамблға ұрсылдырғы біргілеуіт ғане коллегатын ұрбытым. Кеміні мейхі бәкке денгет пелеғайт. Сақа Республикатын етеулеақ артыскада Сарғылана Бұғулова күрсе қайын. Ты мне не ре, и стерим.
Саргалана Бугулова. Бо кассылдаган мен чөйдүк билген өйдөн Пеппинкадан баран бир сайын күйөрү сайын эбите быгылага. Мен дойду бар мен халаска табагаттан 100 километрдек араңыз тен кыстык сайылыкка сайылыкка таккан истекпинди үйе ылдык соонун баран истекпинди кармагым бар телефон тыгады. Өр соус тыгады мен бири кайдар онун мындай аражыга мун тыгылга ну маны сүйүүнү тыгы тыгыны көрөн ийем мен телефонун ады бат мун толок настойчу кой багайты кери дери болдон тан кармагым оран таары ме дери башка телефон була жакка кабар эбит. Ганни Николаев ара телефон дурмеха. Ону көрөш киши ошо колор олор думана же Ганилын ме өрдөр онду кепсеп бит. Кайтты кара кени бу жокускай коракка эссе даганы келен ыллыгын, айыр кийлерин оңоруугун, ис санаатын мандык былааннарын мияга кепсеп бит. Тонду мен ол кыян даганы ыллыр болган дейсе кени мандык бидирен кенсерге ен жокускай келен ылдан тоен ахыр болар эди. Оны кайдар кени мыынар. Мен сүчүй билер оркестрынан эң ылдыкпын багарабын таңа саңат таңа стиктер якпын багарабын диен дедин кини булааны хүддэ албек хүддүк эди. Онна кайда кара бу мен бем онда сүрякпын аттыттарам мен ханабытым ырыгыт чоннор артыс чоннор кадара мандык бебелери керим бир ымсыралдар. Onu gayne kadar mısırır kuttuk ede. Bu bilgi estrada uleli hamsı hıcavı kedi bu ne derevine gattığa doyduktuklar bar buldaydı. Onu kadar onluk ımsırır ebittiğin hana. Меха ескәбете хөрәхбәр онтон онлык таны болохтах тоҗедәх бине ыллыр тоер кисин бир тоюлдар үһе бир үтһе дагын шүгәйин хин дойдыты төһе дә кырыгы бәйин җона сәргәдә төһе дә шүгәйин нахтап тылларны сырын да ханалларын хин җокускай киң сир дигән киң сир син бир кенен но улхан сыгынага улхан театрдыр концерттәр кыттыгын ен беге гибитер маның тәбистен хәҗем багарарын мин ол телефонны зоноктан Кайдара өйдөн калбыппын. Ити гани меха бүтэк телефондагын эде. Сеуноттон кыжыктаганы кене репертуарыгар элбек ырылар ортолоргор таптал темата эмие наха элбега даганы ок наха яга да ок хөдөш ырылар баллар. Гаврил Николаев кистел боботах ке махкаран ара хөдөн сөбүлүлөр эде. Кинди кытыра катыскага түйөлдөрүн наха таптылар эде. Онотту билден турар гане бейтин майгытынан кайдар мичик кындагана шөй байтык сыгын нахан жоңго сергега бейтин тун майгыты шөй болдаги. Олеген жондор оно шөй байтык кабанланнар бейлерин мандык олук бейбит ообут бейбит олбут диен наха сыластык ижажылар эде. Onun bu kiye kini taptal tuğunan ıllan kallar bıdırıdın bir büyüne meye kayan dağını aslında doğuya isteye kayın. Tuyumada Gısudarsın Vakali Ansambl Saliha Nikolay Robege kürsebit. Чили би, хара кына.
сарыл как устаран сетие. Сиген күні көрсен, әні би хамсар бит кәретен. Сүрек үлір, ерер көтер, сирге ұрас таптал бар болан. Сүрек үлір, ерер көтер, сирге ұрас таптал бар болан. Сирге ұрас Николай Робек. Мақтабылы. Түрген сүйріктәқ долғынларын дұғабын істеңдігі долғыталдар, ұллыр қырлас күмағын береккен кергеті туралдар. Бүдей бүлі, құдын бүлі тұғынан хүдді өші қоғаннар, арас кемнерге сұрылы бұттыра, айылы бұттыра, өссі даңаны айылда тұруақтыра дейін санаға тиген керемін. Билден турар бу хүдде очуй улахан дойду туһунан ытык эбе туһунан ыры болдан бута буулу артыс ырыт пот ол туһунан лабыттары буулу отты билден турар онна бу бүлү туһунан ырыга кирер боллак бутна ол дойду көтөрөбүт ол бүлүгө сөйлөйбүт жоннор ылла тактарына бул өссө кайтыгары кирген өссө кайтыгары сүрөгү бүрө тутунан кирен ар курдук тияныбым мен. Оноттон бу Гаврил Николаев, Аким Кондратьев тылдаргар, Алексей Васильев мелодия тыгар, ылан аспыт кеңги бүлүдин ырыта мен сана бар келе репертуаргар сүз бүрүн чиңни оны дериңник олус ийлектик истинни калбыда. Оннор радиога телевизорга кени лырын билегин даган хиттек мен олок кайдары гани карахпар бу көстөк кедер күттүк. Бу ырыны бүгүн бегис тибетек мен табылбат. Оноттон хүддәх кырыгы ырыны бүгүн бей көрөшүлөр биттенге ыллыгы кыттен эренен туранмын эстрада театрын солистката Санита Ай бусына таксырын ыңырабын. Долгун устун, ой-ой-ой.
Санита Ай. Мақтал, Саня. Мақтал болуқты. Гаврил Николаев, үйреммәтәк кейі болбатақ. Кені төе дағаны айылқаттан бейді береллібіт үшуей керек оластағын ехін. Сен бір кені үйренен жону күтір хүджан үшуей үштылдырғы түбеген жоллақ кейді дияныңын. Милан курдук сиргетиен улахан стажировкага беге атыр бытыры пыт Юрий Байышевтин бирге үйеренен онно сирдуйдуну көрөн хүттек жоллонан келбит кемнере эме балдыр эди. Келин музыка үрдүгө сколатыгар кени жолугар диханыбын таба таяммыт түбеспит учтала саха оперный искусствотун мастера Саха Республикатын народный артистката Мария Евсеевна Николаева Клагер түбеген хүттек үшігей вокальный сколаны аспыта. Бүгін бігігі айнывыт таптала ұштала Саха народын атырбы дырығыта Мария Евсеевна Николаева бігі күнділі жіппыт күрсюхай. Саха атырбыт мелодия Аркадий Алексеев мутукчағыта дейін ұрытын Мария Евсеевна арасылдар қатылыр бұтын минға сөбілен істеретім. Білеген онны көрдеспетім бұл беге атырбыт концертмейстері бұт Раиса Николаевналын еккен бірге мутукчағыта дейін ұрыны қаяндағаны бағасы толыр рөден. Бұғығым бата істейхайын, доғуяхайын Мария Николаева мутукча сұта. Сыновыт улахан мастера онотон Мария Николаева кытты да сүдәлбе улахан программаларга улахан кураттарга хөтте ашыдык кинек-кинек кытла концерттер бота аспыттыра онотон мен бүгүн бир кире бопрого Мария Евсеевна белән дәбит Гани Николаев эңеха усынын элтог студентнак булган дип атта төшү студент эдейтем мен Гани курдугу студентнак саннак булу Кене ылдырын олыстен сөбүлүрө жоннора кырдагаттан жоннора меллылар эбит агатан хашы эди ылдырым тоброкап үбүлөгөр бара кеген ишти битим ийете эме ылдыры хө он ишти бетагам ганя тугу на үрөттакка бербит программаны билен аны урокка бир бүгүн бербит болуп аны урокко же билен келерет
учитель гол самое главное, хотя какие-то горе стихини берет, то горе сайдик тахсар. Кене ылдырын нахасөбілерді ихиттен. Ең койан тұран де. Ең койан тұран. Малестеуіні бұл ән ұтын жиғырдағаны олдыры білген де берет аған болды бітті. Оны ән бір өріне әші меха кестелінен кәпсе әбіті. Мария Алексеевна жетігер фортепианатын үрттігер Гавриил Николаев портрет айынан тұрады. Ол күрдікті. Күрдік болады. Оған күрдігі өреппеді олар күн, хен бір оған күрдік өбілі күн. Оған күрдік таптығы күн, кендер түгі сетейлері барыта, әңеқәме сетейі күрдік болар, барытығар. Барыта сетейлің себәстәк болар. Оның болы ғаныңы кейі ұлықанның сөтіктір кейі де, кейі дұғатынан, кені бәйті дұғатынан ұлдыр болан кейі қа кирер жоннор бары даже истибит концерке истибит жоннор этэшлер аптах холастах теннер кен оннук жонго чугастык жонго тиердик ылгырыта таланнах олус таланнах те оннук эте күндү сахам жана күндү көрөшүлөр бит саха нуротун ытык кийде Мария Севна Николаева 90 ытыстыгын бибукие белектек тустахтык уун догон жоллок та жоллок үйені онына олығу, үсігі үйеріне әстілері бейгене әңеға бағара бұд. Мақтал, мақтал. Олақан мақтал бұдың білдері бұд. Мария Николаева. Дарубай болым, мақтал барығы дегер. Ғани Николаев төріттерігер, ұжордырғар, үддек таланнақ жондыр балдары бұд. Оннор олон кону хурыйбут хурыйр жоннор эмие ол оло бир ишүгэй улухан олон кону хурыйбут хурыйбуттара белген өсөти качы үбүн көстүбекке бешеке такабакка тар диен бир актыга кайдара харам кырытынан ааган ардыттакпын тоонна Георгий Никифоровтен бир сакасамай улу композитора мелодиха Гани Николаев аймага болор онун даганы букиндер ужурдырыгар эти Мариев Севнетен арбыдын курдук ниете ката бирге төрөбүттере хүдде Рылақ, тойықтақ жоннор дентелдер жоннор. Олеген оттон ғаняға дағаны, онтон хим бір берілді бет ұжор болдыға дей. Бұ бүгінгі бейгі кейхебетігер Иван Алексеев ден ұлыхан поэт, оны композитор Кирилл Герасимов сардана себекке ден ұрыта қаян дағаны ұлыныықтақ дегенін ғана бұдым. Бұр ғаны бейгі олық бұтығар бейгі әйгебетігер Сақан ұрғытын самай чулу, самай маңыр ұғыттыра, ұлдабыттыра. Бүгін Гавриил Николаев репертуарыттан бұрыны бейгі дұғыян істе қайын, тенге ұлдығы қайын, сынаға Саха Республикатын төлі артыға байбал сәмеді. Сардана сибекин
Икетинча асылдар сагалмылдыргар беге страда бутыгар дәчүр тар аргы айтык мандык этиген комостен музыкальный беремие көмөтүнен кине таарытынан элбегчат сынага таксыбыттыра. Ону боллана беге ти концерттерген сыжаммыт олору кытыры камтын бизге выступайдан улдан ар кемнер бит элбегтер этен улхан концерттер боготу болалдар. Онда болана Гавриил Николаев эме хүдде ашыды улдан тоен ахырын гыны кендиттен эңки кайтак таганы аттымындык ахыр ахарам түргөн батык баран калбат ырыгыты болади. Жебидигер сахайлын хүдде ашыды кепсетен кепсетен толкуйдан барамыт мехи сахайетте ити Гани Николаевтын дуэттабы кийден. Чачыгына бек инне жебидигер ырыкка деген мен тегилдердим. Ону бир кие Ганяга телефонуна атым чей остол деген таттыбыт. Олбы терапевтисе кентен биде жебит ототуар баа болды үсті. Жақараға шағылыян, хүдде ғылдың, тойын, өлерен, қамсан бағалақ кейі оты білілер болды ади. Онда бұ сақайлығын өр бағай шөбай кепсеттілер, же туғы-туғы бұлан қандық ұрыны лыбы деген дейін бұлан нағым болды. Оныттон беге олбы ғанья орнашып тен кейін онда хүйлі хүйлерін көрім баран, оу, наға чек хүйтті, мәді көтіған олым барын, үйлі көтіған ғылда да ғылда бол бұлды, мәні мен тебен бұян ақын ұл бұты олай, дейін, ғане, оу, күджік тағаны, дейін, күджік ұттын ондық, бейгі бұ, үс ғане атын, оу, бұты көріңер біппіт, Гаврил Николаевич Маякунов тен, мен тайым Ленинский қалар бұты, Гаврил Ильич Александров тен, бәрдігі стеяқы балағанна оған жер бар еті, онында Гаврил Николаев тен, бұ эстрада ұлқан ұрығыты. Оның әйгі бұ үс үшігі ғанялар аттырын, бері біттен ғаня, піппір ғаня қарауын баян, бей ғанялар наға үшігі жөмміт әдейін, күлі қала үшігі баты оның бір кейіне ағаран тұраттақ бұд. Жо жондырым толқұйдан үшігі баты кепсетен-кепсетен баранлар жақанны ғырын талбыттыры біті болу дейхан абытым барбағары Улхан ырыгыттар бачели Селин Дион репертуарыттан ылдырга санам бытыр ебит. Ото жой концерттерге ол ырыгыны истибит чонор каянды бар болуқта ақыт, оны білеген беге ол дуэттан қырытық
да воллар ахтан санан истен дохуян ахыгайын. Республика Итюля артыската сахая эйзганадыр. Сахая! Икі дүйінші 16 сыллақтан үйе білуге Гаврил Николаев атынан омнуллубат ол сұлыстен үрі күреген карьер болып бұттыра. Бұйдақы қаллақ жылы дияны бұн.
то он на бир самой ущугей кайхалдах жиланан мен уэле он нас настивитим бие бары доттора бу гане бут атын культура жетегенгер биттерин тоунан сурак калбитегер бие наа юрбиппит он на билден турар жана сергете кенине наа таптылдар биттен бу конкурс өссү даганы уэле ак болдун диен бие бага ханала акпыт он на бүгүн концертке анан менен үйе бүрүттен бу конкурска гран-при кайката болбут Вилена Ларионованы менен ырбытым онун билигин 90 тыстыгадан көрсө кайын үйе бүрү үрдү бүрүм диен бүдөшүрөнү бүгүн бияка Вилена Ларионова булурургар ырыстыгана Саттарга олларын атын түктүк санаан сыналан келелер Сахар Республикатынын ордун кайыстыгын төрөгү лехите орхун элеген ага багылыгы Антонов Анатолий Васильевич тыстыгынын көрсө кайын Иванов Анатолий Борисович үйе бүлүгүн берестебителе он аймактара үтөгө хандан маннымыз тубут ылжыттар онна Гаврил Николаев бехе болбутун үйдөн кел бижонго аймактарга кергенигер
Вюхеблю улугун жанун сергетин атыттан, уанна Владимир Семенович Паскачин улус бахлыгын атыттан, уанна вюхеблю культуратын жиетин үлехеттерін атыттан. Барға мақталбыдын тередептін барабыд. Уанна бұ Гаврил Николаев атын үйететерге үлелеспеттергер, уанна бұ Гаврил Николаев бұд көміш бұкуаннан хұрылу бұтнан үйет оқыраға аттан бұтнан мақталабыд. Гаврил Николаев түрәуіт өскәбіт ұруын әйлеген жолын сергетін атыттан. Амаңынай, әйеқа бұл үйе Гаврил Николаев бұтыр, маңның үші өйкереке әні бәліқтабы кетер, бұға бары кетігар, күттіпіт атты үстарға, маңны бі ғанені өбілен, кені таланы шүгірен кәлбі жоңы, бары кетігар, барға мақтал болдың. Темірі Чугас кейген ақтан ағығады Александр Валерьевич әпетігерділі хүрді ағыраған. Долгиянда халдақ бұның бір істегін ар. Та Гавриил Николаев ұнттың ұрығыға, әтәлбе олақ елгі түрәбіт өскәбік кейі, ағата Гавриил Николаев саға бұқатыра. Метр тауында таққа тұлақты ақиеті. Оның үйетігер түрдіңді таққа ғылыстата, дұды тұрақтырға механизаторын үйләбіті. Отта мамата өкүйші ден, нарын намчы, ғымнағас, бағайы ғылын етеді. Оның үттің Гавриил бігітір өбіттері бары үйеректәктер, жонғы әргау бастыңар, жонғыр, наға жөйтік табары тәрінен ғыл күйіс болан олар олдыр. Та Гавриил Николаев ұнттың үрдіғақ аймақтардағы, ұнттың үксігір құрықтар білбеттер дағыны, бей болуына нәйелекке түрішіптің ұнттар бұл бұды. Бүрін нәйелегінен, оны көрсіздің кәлбіті төмін дұрғылар бұл наға білбек ұл апы кәйіппін. Әу үнігінен Гавриил Николаев ағатынан Петер Николаев Стоборокап сиян бұр аты болар. Сақаны родына паяты. Оның еңетінен, өкілшенінен Семен Титовес ұрупап, народына паят сиян бұр аты болар. Әпті оның үрдіғақ, үзі ұлғы жонның ұттан ұллан тойын бір әрдені мәл алғабыт кені, ұты кені ұлдырын істіпі жонлар болады, бұл ұқтақ. Оның үлі қамнос өттінен, үлі қамнос өттінен бұл ұрғыға Сақа Республикадан ғамай бір ұнақтан әлбәғ үйтігі бұд кені маматын өкілшен ете, әжия, оның өкілістеме қамнелеріне өр жаннақ. Оның искусство дәттігер, паязе дәттігер, оны үлі қамда сәттігер, кені аймақтар бары толыру ендігі жүбі жонлар. Хеде жонлар. Демон ұттан бейер оғылар, бұл Гаврил Николаевтың үрдіған кейін тұттабыт, оны тұттар дәті бұдан тұттабыт. Еді Александр Валерьевич әпетін құрды, ғаға тұппы күл ұппытын, кені атының әппіппіт, оны бір бағалақпыт, оны төбі бағар тұлу, еді ағас тұрар, кені яқа бұ маған көсімінақ тұрар павиннен оңырық құтын бағыра бітті. Бейбе өлек құтыптынан федеральный трасса ағыр, білен бұйылдақ бағы құтырас балдық тақтар, оның ол тағы риск берді ақпы, себекке риск береген, бар оныны жа бейі тапталы ағыры ақпы, Гавриил Николаев, жөйіп бағы павиннен таққан кәлдіңі, соғы аят оны өрерін, әп, деде бағаны, Кәлбі де ғия бары ғытығар, барға мақтал, жолық сұрғылақ болың, сетігілақ болың, оның ғыламын әл дұрғабай болың. Мен аймақтар аттырдың кәнін дұрғын, Гавриил Николаев тұғы ғанне жүйіт бе, қабырысы жүйіт. Бе Николаевтар ұлыған ұғыл болып бұғытынан, бе апыдыттан ұлыған мақтал бұдың жерді бет, әйеқа тәрияшілерге бұманның кейіні тәрияні пүккетігер. Оныңыздан істәшілері білігіндіғаны саны сылжаргыд, бейеқі олық, бейе сүрек бітер олық жүгістігі ғылына бұд, оныңа ұлыған мақтал бұдын әме терінде бұд. Мақтана бұд, бұ ғаня жонығар сәргетігер, оны бәйбіт көрі өтшілер бітігер, ғыбы құрдық бейгі тәрәхіндер бітін, консерді болын, спектакілді болын, көтіппәкке кәлін көқті-өқті күттар күтігер, сыла сатыс күттігін, әбәліқ тер күтігер олақан мақтал бұдын терді біт. Оны түн бұ ғаняны күтті біргөлілі әбіт жан боламыт, бұ консер боларын ға өркәт әсті біт, бұл бұтығар өсі үкі күн ұстата бұл бұтығар ға өрі біт. Оны бәйбіт кәлігі бұтығар, ғыбы құрдық жан атын, ұлу рехеттар аттарын өсі үйететеге үлелі әсіл жар кәлігі бұтығар Александр Валерьевич Камия ұлыған мақтал бұтын терді біт.
Булан Эльбех, Седаган Бхиге, Яксен, Хубгурдук, Кенсир Дери, Тахарабит, он был рехтар, Риллара Умнуллубакка, Симели Бекке, был сенаттен Ихилле, Иллана Турарн Тухары, Бхиге рехтар, был Тинахтар Дибит. Комиссар, Юэлер Тухары, Махтал. Бо, мин сир каллан аннынан эбите дуэдэхпіне истивіппенен раха сыспатым бұл адиадыгын. Светлана Павловна Иванова амбастан Гаврил Николаева истем баран маннык толкуға келпіт. Бо, кенене нен сиеттерен бейгі туймадаға эр жоннур вокалиней бөлектерін терияқкеден. Олеген Гаврил Николаев бо уалаттар белеген тел бағыштат көрюлден туймадаға хетейлі ақты көлелі хеттер эр жон состава амбастығы Гаврил Николаевтан сағаламыды. Оттын белеген сығына тақсықта ұрығыт. Саха Республикатын төлеяқ артыскеті Лина Акимоваттан туймада кіргіттерін бөлеға сағаламыды. Көрсеу қайын Лина Акимова бүгін беге кейхәбет үлжеті бағалысты. Үті кейінен күнді көрәтшілер, күнді тапталлақ сақабытсерін лұқтықтыры. Білігін әйгі істегідігер бейі Гаврил Николаевтың толыр бұд, Лана Юргина тұлларығар, Алексей Егоров мелодитығар, Білініден үріні бағылысты. Та-та-ла-та, кому-то гар, та-ла-та.
республика төлеген артистка Талина Акимова. Мақтанабын. Олыс шүгей үрі, олыс шүгей дуэт әтеп олдаға дейін. Лина. Мақта болын. Ганя Николаев сынаға тұн хама әлбәқті ән ғанилығын бірге дуэтта бұдырығы дән болдаған дейін бұдды. Анық мен болады. Бұл партнер бұғытының әңіға дуэтка ән ғаня түрі көмілі өреді. Гаврил Николаев көрдік айылғаттан айдарылақ. Үәттен ананың кәлбеткейі болар. Кене қандық бағырар әстейлдәқ, классика болдың, эстрады болдың, арас омық тылының, сақалы, нучалы, омықту тылының ұрылары үрдік тамнақтық толырыр әді. Саха республикатығыр бұл радияға болдың, телевидения болдың, альбомнара болдың. Бұл бейлелейді жан, бейхілелейді жан, әлбәқ концерттарға, Саха республикатың бөйдіңі кәріббет. Бұл театрализованы концерттарға, аны музыкалыны спектакілдерге күттібіт оролдары. Саха телевидения тегір барыда қаралынна, запистары қаралынна. Онан бұл әдір үтчаққа өте құлы бұр болар. Онна Саха нұр отығар Лина Акимова тоймада государственный вокальный ансамбл. Ты махтанавыт, Лина Ехаға. Махтал болдын. Эсседа ғаны лы тоя ғырыттен баға ғана бұтын тердеқ біледі. Махтал. Көміс аттыр музыкальный кеғе Гаврил Николаев толыр бұт. Бір самай күрігібай, самай ұстық, самай үшігей ғырыта себеккелер түйілдерден ғырыны келдер бәдәқ бітіне табылы бат дейін. Мен қастыған ғырыққа Әді ададым. Оны болдағана, ол ұлықта ғырығыттарым тоғыра білішінінен бұл концерт күтті бап болан қалбыттыра. Әннің береме бұғаты бар бұта, тауадеді қаны бұл үзді ұсты күрі болдағады. Амбасты бұл олар өші Владимир Еремеевтен жұрағынғыл ұлда бұл үзді күсті қоластақ эстрадыны ғырығыт ұлда бұта. Оны тұн ғанне бұр ғыны ситарен қоторон қайдар тұспы бейтін қолығыр сөпті бөйінлерін ұлда бұта үзді үшігейді кейілдереді. Оны тұн себеккелер түйілдер дейін атығыр дағыны бар үддәқ қырығы байырыны, бүгін беге эстрада бұд бір әдір толыр ашыта Кирилл Матвеевтың күрдес бүдім ұтыстығынан күрсі қайын. Тебелерин, алара санитан
Матвеев. Отын 11 кинулер 1916-лаққа Ганя Николаев, Галина Лын, ғыл болбыт күндері. Бүгінгі көміс аттарден бейке әветігер Гаврил Николаев олон доғыры музыта Галина Ивановна ғылжықтыр ұтыстығының кенне ұсығына үрсе қайын көмірі оттыр. Мен наға дол бүйдім. Наға кейхуй ұғатын қамсатар, кейхі ақтар әбет мандық концерттары. Вживую көрер, олақ чақчатын жинақты, телефонын көрерді ағар, олақ атым болыр. Әге мек ұрып маннық, кәлен ғыджың, дуғуын ден ұңырабын. Оны мен бүгін Александр Валерийшка мақтатылдар бәне тияқтым бағарабын Татьяна Николаевнаға. Білебін әғі үләғатын ағы рақан тұлырда, ғайры тұлыя тойтаққа, тұмныны тұмны дебәкке, тиенті дебәкке, ұнырқтағы рақан өләттін таққырманның сетихи. Оны болы бағыры әметі еқа, тұлқыда өкітті болату олын, сына өкіт сарғыта салалылан естен. Маннық қамсық кәмкен ғыры амдам олақ ұрағанан қалтты қамы харыттын, әйіні күтті көрік сетихи сеттестен, онына дұғыю ейі дұғырдастын, ден алғатам болықтын. Мақтал. Музейге дені намын Гаврил Николаев портретін еқа, бәлік ұлымған ұлықтын. Көріңірі Гаврил Николаев ұрыққа фишатын, распечаткалатын, бүйіне музейге ме бәлік ұнабыд. Александр Валерьевичтің бүйіге ұжы қағыстық өрәмек болы бұл ақтыны, тойыда қапан демейм әйдіңі әрді бәғат біләғет. Онда болғана, сүрдәған бақты күлі ләті олақ. Үксі үлі ләхәмет электронны пошты болын, WhatsApp болын, аудио, видеозонок болын. Күн түнде бәкке олақ білісті тұрамыд. Үнірктағы үлі нұйытты Александр Валерьевич олақ. Кен яқа сәргет ең мақтан ауын, онына мақтал сұрықпын әйеқа маңның беретін бірақ тілбін көңілі. Себәкке жәрбәті тұпсарын әбән бердіні еқа. Сәп мақтал. Үйнеден тұран әйеқа ұлға мақтал бұн тірердәбін, әтәбін құрық Гаврил Николаев үскүстіва тұғар бәрін елі болуң, кені таланы қағанды хүтен ұстан қалы ғуға, үйелерге бүйі сөрек бітігер құрық қалыға дейін әрінәбін. Мақтал. Галина Ивановна мақтана бұд, сөтігі үтдігіме бігі ғаня бұд. Сырдық керейін өрі тұтан еннінде кеннік аяннан барын ерігер бағын абын тердемеді. Ганя Николаев әргербіт қартысқалар дейін ұрыта күджік таңы ұлғанлық хит болан әлбақ радиостанцияларғы тұған хүттәқ үшігейдік ұлданан бейгін ұропыт бір маңы тапталлақ ұрытығыр күбой бұды. Бұ ұрыны бінеме бүгін қас қандық ұрығы беребін деніме толқойдан баран, қайдар үйәттен ғане бәйті көңілін ұлбық күрдің. Бір ұрығыққа олық анан менен бұл консергілдіргір тұттар бұдым. Оның тәвістенге ұллығын ғанені санаған ақтың ден тұрамын, Сақа Республикатының төлі ағартысқата Сақайыны әсетігіл сығынаға ұңырауын. Әргербет қартыс қалары, әме ұлан көрі бүйін. Әргебет жолық сылар бұн, әймәне ұлы бұн. Санан келім оғысарым, саппағыр бат кемнерін. Сарығырар сағақтарым, сырдық бәле күннерін. Оспот басты, одум тылы отой, халбат обосай. Куппун сүрбін, кутурутан курук, аймыр кулугуну.
бар, Эйлех кересылар бар, Эрекес ахтылғамар. Эргер бит қартыс калары, Эми ылан көребін, Эрге бет жолоқсылар бін, Эрелех доғыттор бұл. Артыскалар, Гаврил Николаев, Сахая, Кемис Аттар, Күндеді Оттар. Эстрады Государственный театры, Кемис Аттар ден музыкальный кейхеті. Бүгін бейгін ропыт тапталлағы рүгіті Гаврил Николаевка ананна. Манны кәлбіт күнді көрешілер бітігер, бұқа барғытыр 90 тыстығын біләқтәбекке дейін, іс сүрекпіттен бұқытта ашчылар, Аттарыттан улыхан-дулыхан мақтал бұтын білдірі біт. Санам келім оғысан, саппағыр бат кемнерін, сарғыры сағақтарым, сырдық белі күннерін. Оспот басты, оду